Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur ya, alhamdulillah ya, Allah bagi kita ilham, bagi kita rahmat, bagi kita kelebihan. Kita dapat masih bernyawa, satu anugerah yang sangat besar. Masih beriman, anugerah kedua. Masih beramal, anugerah ketiga ya. So banyak anugerah yang Allah berikan. Belum apa lagi dah banyak anugerah yang besar yang Allah berikan. Belum lagi anugerah kita boleh bernafas, boleh melihat, boleh mendengar, boleh makan, boleh ya, menggerakkan tangan, kaki. Dan ramai orang lupa untuk bersyukur atas setiap ya, nikmat yang Allah berikan. Bila dah tak boleh berjalan, tak boleh pegang benda, tak boleh makan, tak boleh bernafas, baru kita sedar akan nikmat yang Allah berikan. Sebenarnya Allah bagi kita sakit ya, Allah bagi kita ujian untuk kita mudah bersyukur. Allah bila kasih akan hambanya, hambanya akan diuji. Itu hadis sahih. Allah bila kasih akan hambanya, hambanya akan diuji. So setiap ujian Allah, tanda Allah kasih sayang kepada kita. Tapi kadang kita yang terlepas pandang. Kadang kita bukan main marah, bukan main rasa down, bukan main rasa kecewa bila Allah uji dengan ujian yang berat ya. Walhal beribu-ribu ya, tidak terbilang kebaikan anugerah yang Allah berikan, tapi kita tak perasan sebab belum diambil. Bila kita sakit, sebenarnya satu anugerah sebab ia melengkapkan hidup kita. Kalau ada siang, ada malam, ada sakit, ada sehat, ya, ada sedih, ada happy, ya, ada aman, ada ribut, ya. So itu untuk melengkapkan hidup kita. Jadi orang yang sihat sepanjang masa tak pernah sakit macam Firaun, hidupnya tak sempurna, maka dia jadi sombong, angkuh, riak, takabur, ya. Baik. Terus kepada perbincangan kita, bagaimana nak menjejaki dan menggapai bahagia yang dalam Ramadan. Kalau dalam Ramadan kita tak bahagia, then we are in trouble. Ya, sebab kalau kita tak dapat berubah, tak dapat mengenal diri, tak dapat kata tu menjalankan mencari titik perubahan dalam Ramadan di mana setan semua terrantai, terkurung, terikat, maka we are in deep trouble. Sebab di bulan lain kita akan banyak diganggu gugat oleh makhluk-makhluk ciptaan Allah yang sangat sombong dan ingkar ini, yang akan sentiasa berbisik kepada kita. Ya, sebenarnya buku yang pernah buat tulis ialah, kau ingat setan ada ambil MC. Ingat setan ada ambil MC. Tahun lepas buku itu kita tulis ya, dan kita terbitkan. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada pembaca dan kepada yang menulis. Baik, so kita terus pergi ke apa lagi punca kita tak bahagia. Bila tak tahu punca penyakit, kita takkan cari ubat. Kalau tak sedar pun kita sakit, kita tak cari ubat. Maka langkah pertama untuk berubah, untuk ialah mencari solusi pada masalah, kita kena terima hakikat we have a problem. Dan ramai kita amat sombong. Itu yang Allah benci tu, ya. Bila dalam diri manusia ada seberat habuk, sombong dalam hatinya, riak, ujub, takabur, tak cium bau syurga. Hadis sahih. Baik. So alasan atau sebab nombor 31 sebenarnya ya, dalam senarai ini, kenapa kita susah nak bahagia ialah sentiasa berharapkan ataupun mendambakan pengiktirafan, ya. We always seek appreciation, ya. We seek recognition, so to speak. So bila kita sentiasa minta pengharapan, pengiktirafan, penghargaan, maka kita sukar untuk bahagia kalau orang tak iktiraf, orang tak hargai, orang tak lihat. Now kita kena tanya, ada orang buat baik masa Ramadan tapi tak buat baik dalam bulan-bulan lain, kita kata ini hamba kepada Ramadan, bukan hamba Allah. Maybe ada dia punya argument. Habis kalau kita tak rasa bahagia kalau orang tak appreciate, tak hargai, tak puji, ya, maka kita memang kita hamba manusia ke hamba Allah? Kita nak ambil hati orang ke nak ambil hati Allah? Jangan kita lihat hati Allah sebagai hati manusia. Tapi itu dia punya tamsil. Dia punya kata tu metafora. Ya? Jadi Allah dan manusia tidak sama sifat-sifatnya. Tetapi kita nak ambil hati orang ke nak ambil hati Allah? Kita nak orang appreciate ke nak Allah redha? Itu persoalannya. Itu sebabnya selalu kita diingatkan, tak apalah orang tak pandang pun apa kita buat, orang tak perasan pun apa kita buat, orang tak puji pun tak hargai apa kita buat. It's okay. Sebab apa pun yang kita lakukan, kecil, besar, sederhana, ya, whatever quantum, Allah sentiasa akan lihat dan catat.
Ya, dia akan catat, ya. Allah hantar dia punya malaikat lah untuk catat setiap kebaikan, ya. Sebesar habuk pun Allah ambil kira dan balas accordingly. Itu Nabi pesan kat kita. So itulah dia kenapa kadang kita tak bahagia, terlampau mengharapkan. Itulah pernah orang tak nampak pun, bos tak perasan pun, bos tu aku fed up betul. Dia tak bahagia. Bila dia fed up tu tak bahagia lah. Dia fed up betul, bos tak nampak orang, aku yang buat kerja, orang lain yang dapat puji-pujian, aku geram. Ni soalan biasa. Dan saya tanya, kamu niat kerja untuk apa Yang kerja untuk cari rezeki lah. Habis kenapa sibuk nak cari appreciation orang? Itu memang memohon, meminta appreciation, penghargaan ataupun puji-pujian dari orang tu satu benda lumrah untuk orang biasa-biasa. Tapi satu kita sebut normal curve, ya, normal curve, the bell shape normal curve. 3% orang yang di belah kanan tu yang memang hebat, cemerlang, yang buat apa pun bukan sebab nak minta puji-pujian, sebab dia tahu aku memang layak untuk berjaya, aku memang layak untuk cemerlang sebab Allah cipta aku dengan laqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim. Allah create me in the best possible manner, so I must give my best. Tapi orang yang 3% yang kat akhir ni, ni memang bermaknalah memang ada bengongnya, ada gilirnya, ada tabiat buruknya, ada memang sifat-sifat yang negatif. Tapi kebanyakan orang, 94% orang yang normal, biasa-biasa. Normal lah. Ya, orang puji kita naik semangat, tak puji kita tak ada semangat. Ya, so kita buat kerja tu balik pada niat. Semalam dah sebut, nak buat apa benda pun tanya 3 soalan. Niat kamu baik tak baik? Untuk manusia, untuk Allah. Cara buat baik tak baik? Ya, jangan Machiavellian, ya. So matlamat menghalalkan cara. Not in our case. Orang yang beragama, beriman, ya, kalau matlamatnya cantik, caranya kena cantik, hasilnya, natijahnya kena cantik, go ahead, buat. Ya, walaupun orang tak appreciate, go to hell. Ya, to people, we do our best because we know we do things because of Allah. Aku buat pun lillahi ta'ala, caranya betul, ikut syariat, dan hasilnya insyaAllah. Ya, bila niat betul, cara betul, biasanya, lumrahnya, sunatullah, hasilnya baik. Ya, tapi no guarantee, but hasilnya baik insyaAllah. Okay, so from now on, untuk benar-benar bahagia, jangan sibuk nak minta perhatian, appreciation manusia, tapi kita minta Allah redha, Allah sayang, Allah yang memberikan ganjaran. Kita akan lebih tenang, lebih redha, lebih bahagia, lebih tawaduk. Orang yang hebat, cemerlang, yang hakiki, they will have a lot of humility. Sebenarnya ramai pakar psikologi barat mengatakan bahawa kejayaan dan humility dia tak ngam. Dia tak ngam. Biasanya kalau orang berjaya, dia dah mula sombong, lupa diri. Biasa, itu lumrah. Tapi kejayaan yang sebenarnya ialah bila kita makin hebat, makin merendah diri, makin tawaduk, makin redha, makin nampak kehebatan Allah, bukan kehebatan diri. Itu dia kebahagiaan yang sebenar. So mudah-mudahan kita, memanglah manusia suka dipuji, so tidak salah kita memuji. Tapi ingat kata peribahasa Cina, siapa yang memuji aku, dia musuhku. Siapa yang menegur aku, dia sifu, guruku. Cantik, ya. Ini peribahasa orang Cina dulu-dulu. Tak salah dari Confucius. Those who praise me are my enemies. Those who criticize me are my sifu. And Omar said, orang yang paling aku sukai ialah orang yang menegur kesilapanku. Itu orang aku paling suka. Ya. Dan Ali berkata, barang siapa puji aku, aku cari batu, aku baling dia dengan batu. Ali cukup takut dipuji, takut riak, takut ujub, takut tak ikhlas dalam melakukan sesuatu tindakan. Ya, itu memang benda-benda yang tegas, yang ulama pesan kat kita sebagai satu peringatan bahawa don't worry about people's praise and appreciation. We worry about if what we do is, kata orang tu, will gain mardatillah, the redha of Allah. 31